Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Muhterem Müslümanlar, bugünki vaazımızda inşallah bizlerni epimizni ilgilendirgen, elbette ki, halqımızın içinde ve bütün musulman ümmetiniñ içinde büyük bir emiyet taşığan mevzunen sizlernen paylaşmağa isteyim. Bu da evlenmektir, toy adabı, evlilik. Maşallah, halqımızın içinde gençler, yaşlar evleneler, yañı yuvalar quralar. Şimdi yaz mevsiminde çoq, çoqlaştı. Bu mevzu etrafında bir-eki sohbet etmege qarar verdik. İnşallah Alla göñlümizge köre versin inşallah. Birinciden şunı qayd etmek kerektir ki, Alla Taalâ bizlerni insan olıp yaratqandır ve bizlerge her adımımızda, her adımımızda elâl yolnen bizler bu dünyanı yaşamaq emrini bizge bergendir. Yani aşağan aşımız, içken suvumız, kiygen urbamız, varğan yerimiz, oturğanımız, turuşımız, her şeyimiz elâl yoldan olması kerektir bu dünyada. Yani Allah'ın qoyğan sınırları içerisinde olması kerektir. Bizler bu dünyada erkek ve qadın olıp yaratılğanıq Allah tarafından. Alla Taalânıñ qoyğan qanun, qaidesi, nizamıdır bu. Bizler farqlı cins olıp, yani erkek ve qadın olaraq bir-birimizni begenip, bir-birimizge göñül berip, Evlenemiz, yuva quramız, bir munasebet quramız, otnoşeniye quramız. Bu da, evel aytqanımız kibi, elâl yoldan olması şarttır. Onıñ içün Alla Taalâ Quran-ı Kerimde evlilikni, nikâhnı elâl qılıp, zina yapmaqnı aram qılğandır. Yani meşru yoldan eger Allah'ın razılığını qazanmaq istesek bu dünyada Allah'ın sınır, qoyğan sınırları içerisinde areket etmek kerekmiz. Yani er bir canlınıñ, er bir canlınıñ nesilini arttırmaq ve nesilini devam ettirme bir hususiyeti vardır. Alla Teala bu şekilde yaratqandır her canlını. Ayvanlar da çoqlaşırlar, yani nesillerini çoqlaştırırlar ve arttırırlar, devam ettirirler. İnsan da Allah'ın yarattığı eñ şerefli, eñ güzel bir varlıqtır. Bizler eñ güzel bir şekilde bu qural-qaidege, bu nizamğa uymaq kerekmiz. Afsus ki, afsus ki, insanlar başta bir günahqa kireler, Allah'ın qoyğan qanun-qaidesini, nizamını bir çetke qoyıp, yapacaqlarını yapalar, Ondan soñ evlenmege qarar bereler. Bu vaziyet acınıqlı bir vaziyettir. Bu ne manağa kelgenini men şöyle oylayım. Bütün dünya ayaqtan başına çevirilgendir. Yani tersine aylanğandır. Biz fıtratqa köre yaşamaymız. Fıtratqa köre yaşamaymız. Allah Teala bizge bir fıtrat berdi, bir düzen berdi. Biz bu düzenni tanımaymız. Afsus ki, çoqusı, ele-ele şimdiki vaqıtta, yigirmi birinci asırda yaşlarımız, aytqanım kibi, yuva qurmazdan ögne başta Allahnıñ yasaq etken zinanı işleyler, ondan soñ nikâh içün keleler, evlenmek içün qarar bereler. Bu, epimizni aslında ilgilendirgen bir mevzudır. Biz, musulmanlar olaraq, buña sebebiyet vermemek kerekmiz. Alla Taalâ, Alla Taalâ bizlerge, bağışlarsıñız, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizge dey ki, Ey, gençler! Evlenmege çaresi olğan evlensin. Evlenmege çaresi olğan evlensin, çünki evlilik közlerni aramğa baqmaqtan, aramdan qorçalar ve cinsiy organıñıznı şehvetten ve zina yapmaqtan qorçalar, dey evlilik. Evlenmege çaresi olmağan oraza tutsın, dey Peyğamberimiz. Çünki orazanıñ, dey, o, Allah'ın yarattığı, elbette, o duyğularnı Allah yaratqandır. Amma olarnı doğru yolda qullanmaq içün bizim elimizge bergendir o duyğularnı. Ve dey ki Alla, Peyğamberimiz, Evlenmege çaresi olmağan oraza tutsın, çünki orazanıñ o duyğularnı qırma hususiyeti bardır, dey. O duyğularnı sakinleştire oraza. Peyğamberimizniñ tavsiyesidir. Baqın, bizler halqımızıñ içinde balalarımıznı evlendiremiz. Evlendirgenimizde de bazı hususlarğa çoq-çoq daa diqqat etmek kerekmiz. Nege diqqat etecekmiz? Balalarnı evlendirmek, yaşlarnı evlendirmek, Allahnıñ emrini yerine ketirmek, elâl yaşamaq manasına kele. Amma biz toy yapamız. Peyğamberimizniñ da bizge tavsiyesi budır. Evlengeniñizde bu evliligiñizni başqalarına aytıñız, duyurıñız, ifşa etiñiz, yani er kes bilsin, körsin bizim balalarımızın veya bizim evli olğanımıznı. Bir keresinde Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, qadınlarnıñ birisinen yolda yürgende, bir sahabi, bir adam qarşısına kele. Peyğamberimiz o adamnı toqtatıp, Bu menim apayımdır, dey. Haberiñ olsun. Ya Resulallah, olurmı öyle şey, sen menim senden şübe etkenimi mi tüşündiñ? Sen peyğambersiñ, men böyle bir şey aqlımıñ ucundan bile keçirmedim. Amma Peyğamberimiz dey, Yoq, bu menim apayımdır, bunı bileceñ. Yani er kesge duyurmaq esastır. Bizim qurğan otnoşeniyalarımıznı, qurğan munasebetlerimizni er kesge duyurmaq kerektir. Bunıñ manası ola. Amma gizli-saqlı öyle nikâhlar da ola, afsus ki. İnsanlar Niyetleri bozuq. Niyetleri Allah'ın razılığını qazanmaq içün degil, öz nefsini raat etmek içün evleneler belli bir vaqtınca, kimse işitmesin, kimse bilmesin dep, öyle bir nikâh yoqtur. Öyle bir nikâh dinimizce yasaqtır, günahtır, haramdır. Bizler toylar yapqanımızda, toylar yapqanımızda pek büyük günahlar, pek büyük hatalar yapamız. Çoq, çoqumız. Afsus ki, bu da acınıqlı bir vaziyettir. Bizler yañı qurulğan yuvanı aramnen, aram işlernen bizler quramız. Toylarımızda domuz etler, kolbaslar, toylarımızda içkiler, raqılar, şaraplar. Yani qadın-erkekler bir-birine kirgen, öpüşip, qucaqlaşıp, bu şekilde bizler öz balalarımıznı evlendiremiz ve yañı yuva quramız. Bu bizim fıtratımızğa, Allah'ın qoyğan nizamına ters bir şeydir. Bu terstir. Biz tersinden, biz qulağımıznı şu şekilde tutamız. Böyle tutmaq yerine, tap aylanıp o bir taraftan yapamız. Yani keregi yoqtır. Alla Teala bir düzen, bir yol bizge qoyğan olsa, bir nizam köstergen olsa, o nizamğa uysaq, bizim fıtratımızğa uyğan olurmız ve Allah'ın razılığını qazanğan olurmız. Bir talay masraflar, bir talay masraflar, bular hiç bir sürette evlengen çiftke, evlengen yaşlarğa, yañı qurulğan yuvağa bereket ketirmeydi hiç bir vaqıt. Biz ana-baba olıp, Allahqa istekte bulundıq. Biz ana-baba olıp, Allahqa yalvardıq, elimizden kelgenini yaptıq, Alla Taalâ da bizge bir evlât yolladı. Bizge bir bahşış olıp, bizge bir evlât yolladı emanet olaraq. Biz bu emanetke bu areketlerni yapmaqnen hıyanetlik yapqan olurmız. Biz öz evlâdımızdan, öz qorantamızdan sorumlu olacaqmız Allah'ın qatında. Peyğamberimiz ne dey? Hepiñiz öz sürüñizin çobanısıñız ve öz sürüñizden sorumlusıñız. Biz babalar olaraq, analar olaraq Allah qatında cevap berecekmiz. Bu quru laf degildir. Bu aqiqat ve kerçektir. Bizler kelecek nesillerimizni boğıp taşlaymız. Ahlâqiy manada. Ahlâq manada biz kelecek nesillerimizniñ ögüni kesemiz. Çünki bizler, elbette, farqlı bir ortam içinde yaşaymız. Etrafımızda küfür, qayda baqmasañ küfür. Amma musulman olğanımıznı aytqan soñ, o atqa lâyıq olmağa tırışmaq kerekmiz. O masraf etilgen aqçılar hiç bir ne ana-babağa, ne yañı qurulğan yuvağa hayır ketirmey ve ketirmez hiç bir vaqıt. Bir de şunı qayd etmege isteyim, elbette duyğularnı kene de aytqanım kibi Allah yaratqandır. Bir-birimizge qarşı, qarşı cins, cinske bizim duyğanımız o isler, duyğular Allah'ın yarattığı duyğulardır. Peyğamberimiz dey, tışarıda yürgende bir adam Bir apaynı körip de duyğulansa, bu tabiiy bir şeydir. Çünki Alla Teala yarattı bu duyğularnı. Duyğulansa, apayına qaytsın, dey. Çünki o apayda körgen ne varsa, onıñ apayında da vardır. Evine qaytsın, dey. Yani Peyğamberimiz bizlerge maksimum aramdan qaçınmamıznı tavsiye ete, emir ete. Peyğamberimiz başqa bir hadisinde buyura ki, Evlenmek, evlenmek, dinin, evlengen adam dinniñ yarısını qorçalar, dey. Dinniñ yarısını qorçalar. Qalğan ekinci yarısını da Allahtan qorqmaqnen, Allah'ın qoyğan yasaqlarından vazgeçmeknen, Allah'a qarşı kelüvden saqınmaqnen ekinci yarısını keçirsin. Yani evlilik aslında hayırlı, bereketli bir şeydir. Amma, aytqanımız kibi, Allah'ın qoyğan sıñırları içerisinde olğanı taqdirde, vaqıtte o bereket. Bereketli olur, bereket saçar. Ve bizim toylarımızda kene de bu toy meselesine men diqqatıñıznı celp etmege isteyim. Başqalarnıñ ögünde yaramay vaziyetke tüşmek kibi bir añlayış bar. Ya men toynı yapacam, eger raqını qoymasam, menim toyuma kimse kelmeydi. Öyle bir fikir, öyle bir añlayış bar. Bu nasıl bir añlayış? Bir musulmanğa yaqışmağan bir tüşünce, yaraşmağan bir fikir. Yani, insanların ögünde yahşı körüneyim dep, Allah'ın közünde, Allah'ın nezdinde sen nasıl körüneceksin? Allah saña ne deycek? Bizler Allah'ın emirlerini, Allah'ın rizasını, razılığını ekinci planğa ittik, itekledik ve insanların ögünde biz qopaylıq yapmağa tırışamız. İnsanlar bizge baqın, bu, bundan adam olmaz, bu yaramay, toy yaptı da raqı qoymadı demesinler dep bizler utanamız. Ya bu acınıqlı bir vaziyet, sayğılı musulmanlar. Biz kelecek nesillerimizni terbiye etmek içün evlenmedikmi? Evlenmek yañı bir institut qurmaq demektir. O institutnıñ içinde yañı-yañı talebeler terbiye etmek demektir. Evlilik, qoranta büyük bir halqnıñ, balaban bir halqnıñ küçük bir parçasıdır. Ana-babadan bala doğar, o baladan bala doğar ve insanlar bu şekilde keñişler. Bizler yaşayışımızğa bir köz atayıq, nazar taşlayıq. Biz öz al-areketlerimizge diqqat eteyik. Alla Teala Quran-ı Kerimde dey, Şübesiz şeytan aqılnı örtken şeylernen ve qumar, azartnıy oyunlarnen, sizlerni, dey, siziñ arañızdaki munasebetni bozar, yani siziñ arañızğa duşmanlıq, kin saçar. Duşmanlıq ve nefret saçar siziñ arañızda. Bizler toyğa barğanımızda illâ bir qavğa-kötek çıqa. Doğrumı? İllâ çıqa, çünki içip toyğan insanlar, sen meni saymaysıñ, ürmet etmeysiñ dep başlaylar bir-birinen qavğa-kötekleşmege. Çünki Peyğamberimiz, baqın, Alla Teala bunı ayta ve Peyğamberimizniñ bir sözünde aytıla ki, her aramnıñ başı içkidir. İnsan içki içse, başqasınıñ namusına tecavuz eter, başqasınen qavğa eter, başqasını öldürişi mülkün, kötekleşir, qavğa eter. Bütün bu günahlarnı yapar insan. Çünki aqılı örtülgenden soñ her şeyni yap, yap, yapması mümkündir. Bir de kelinnen kiyöv, kelinnen kiyöv içeler, ondan soñ, elbette ki, qarı-qoca olıp, munasebetke kireler, o alda, içken alda. Ondan soñ bizler sağlam balalar içün, bizler sağlam balalarnı qıdıramız. Başta bir öz yapqanımızğa, öz etkenimizge bir baqayıq, ondan soñ Allahtan bir şeyler ümüt eteyik, bekleyik. Yani bular qatiyen yasaq olğan şeyler, bir halqnı, bir toplumnı çürütken, bataqqa sürüklegen, yoq etken, dünya yüzünden silip taşlağan şeylerdir. Kelecek nesillerimiz, biz kelecek nesilge ne berecekmiz? Raqı-şarap bersek, ebet, kelecek nesiller de, ondan soñraki nesillerge de raqı-şarap berecekler. O qıymetlerni aşlatsaq, bizim balalarımız da öz balalarına o qıymetlerni aşlatacaqtır. Bizler azçıq, elbette, yaşağan devir qıyın. Yaşağan, yaşağan devir pek qıyın. Aytqanım kibi, etrafımızda küfür. Yaşağan, etrafımızda yaşağan insanlarnıñ qıymetleri bam-başqa. Amma biz bu devirde, bu toplumnıñ içinde aqiqiy musulman qalmaq kerekmiz. Bu adımızğa lâyıq qalmaq kerekmiz. Aksi taqdirde milletimiz, Vatanımız dep ne qadar bağırsaq, ne qadar çağırsaq, aytılğandayın, boş olur. Muhterem musulmanlar, bir-eki cümlenen sözümi bitirmege isteyim. Bir küçük bir mesele daa bar, o da, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi soñ zamanlarda az evvel aytqanım meseleler sıqlaşqanı içün bir qarar qabul etkendir. İslâm şeriatı sıñırları içerisindeki, içerisinde olğan bir qarardır. Yani biz evlenecek olğan çiftlerni ZAGS yapmadan evlendirmemege qarar berdik. Ne içün? Bizler Allah'ın şeriatınen yönetilmeymiz, birinciden. Özümizniñ qadiylerimiz yoq. Bizim devletimiz yoq. Yaşlar yüreler, evleneler, bugün bir-birlerini seveler, yarın ayrışıp kiteler, men seni bilmeyim, sen meni bilme. Böyle usulsızlıqtır bu. Bu mesüliyetsizliktir bu. İnsan omuzında mesüliyetni duymay. Qadınlar, olğan şey qadınlarğa ola. Qadın ayrışsa, balasınnen daa qalsa, bütün zorluqlarnı qadın çeker. Bizler diniy idare olaraq bütün halqımızıñ ve bütün ümmetimizniñ qızlarını tüşünmek mecburiyetindemiz. Asanıñ qızı, Aliniñ qızı, Veliniñ qızı bizim içün farq etmez. Qızlarımıznıñ ve apaylarımıznıñ aqlarını qorçalamaq içün bu qararğa keldik. Onıñ içün kimse demesin ki, ya nikâh nasıl, birinciden nikâh qıymaq kerek. Elbette, biz de onı bilemiz. Bir-birimizge elâl olmaq içün Allahnıñ qatında nikâh qıymaq kerekmiz. Amma yarın öbür kün bu mesüliyetsizlikni yeñmek içün azçıq işniñ ne qadar ciddiy olğanını bizim halqımızğa añlatmaq içün bazı böyle qararlarğa keldik. Alla Taalâ cümlemizge hayırlı qısmetler, hayırlı yoldaşlar qısmet eylesin gençlerimizge, evlenecek olğanlarğa ve hayırlı yuvalar qurıp, hayırlı, bereketli ömürler keçirmege musulman adı altında cümlemizge nasip eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana anilhamdülillahi rabbil alemin.